Добрый вечер, уважаемые гости. Мы рады приветствовать вас на ежегодной библиотечной акции «Библионочь». 2022 год объявлен годом народного искусства и нематериального культурного наследия народов России. Важно помнить о нашем наследии, ведь Россия огромная многонациональная страна. Каждый из народов, который богат своим искусством, традициями и обычаями. Сегодня мы с вами узнаем много нового и интересного о культуре башкирского народа. Истоки башкирского декоративного прикладного искусства связаны с древними традициями пищевой культуры тюркских народов. Образом их жизни, при котором были созданы бытовые предметы, такие как утварь, одежда, обувь, убранство коня и снаряжение всадника, предметы религиозно-культурного назначения и другие. В последнее время в Башкортостане на крупных социальных крупных мероприятиях, на телевидении и вообще можно увидеть на улице все чаще встречаются люди с национальным колоритом в одежде и аксессуарах. И это не кажется странным, а наоборот выглядит очень привлекательно и вызывает восхищение. В республике нашлось большое количество последователей этой модной тенденции. Причем национальные наряды и украшения в башкирском стиле пользуются спросом не только у представителей старшего поколения, но и у молодежи. Самыми популярными украшениями в башкирском стиле у женского пола являются нагрудники и их разновидности. Сегодня мы познакомим вас с творческим, талантливым человеком, который своими руками создает красоту. У нас в гостях мастер по изготовлению башкирских национальных украшений Самикова Флюра Галиуловна. Флюра Галиуловна, вам слово. Рахмат. Хайырлы кич барыгызга. Мин бик шат бүгүн мына шулай мында жыйылып, бүгүн менен очрашуума. Һәм бүгүн мин һеҙгә үҙемдең белгәндәремне өйрәтеп, күрһәтеп китермен. Башта әйтеп китәһе килә инде. Мин үҙем мәктәптә эшләнем. Мына Башкортостан тарихы, Башкортостан тарихы, Башкортостан мәдәнияте дәресләрен, шунан тарих дәресләрен алып барып, унан инде факлый алга сыҡҡас, ошо ағинәйҙәр ойошмалары барлыҡҡа килә башлагас, 2015 йылда беҙ Олокүл ауылының китапханаһында, беҙҙең китапханасы ул үҙе сығышы менән Белорет районы Үткәл ауылынан беҙ ағинәйҙәр ойошмаһын ойошторорға тип һөйләштек. Һәм беҙҙең Олокүлдәге булған мына башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарын һорашып, белешеп, беҙ 7 кеше йыйылдыҡ шунда. Был беҙҙең 15 йылдың январ айында булды. Шул эште башлап ебәргәндән һуң беҙ иң беренсе ошо үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың төрлө традицияларын, йолаларын тергеҙергә, балаларға еткерергә, үҙебеҙҙең балалар, үҙебеҙ иҫән саҡта, һау саҡта балаларыбыҙ күрһендәр, белһендәр тигән шундай маҡсат менән эшләнгән эш булды инде. Шул эште башлап ебәргәс, мына әйтеп китәһе килә, мен әле алып килмәнем, беҙ иң тағында беҙҙең ҡубыҙҙа уйнарға өйрәнәһе килде. Һәм беҙҙең инде бөтөн билдәле булған Башҡортостанда Миндиғафур Зәйнетдиновҡа сығып, ул беҙгә килеп, үҙенең ҡубыҙҙарын, беҙ ҡубыҙҙар һатып алдыҡ. Шунан беҙгә ул көнө буйына беҙҙе ҡубыҙҙа уйнарға өйрәтте. Үҙе беҙҙең менән бергә, беҙ шулай итеп уның менән ҡубыҙҙа ла уйнарға өйрәндек. Шулай 15 йылдың июнь айында Үткәл ауылына, ул ваҡытта инде бына Урал Аръяғы райондарында бит инде әле лә күрәһегеҙ, Баймаҡ, Зиянчура, Учалы, Әбйәлил райондарындағы ауылдарда ағинәйҙәр ойошмалары шул тиклем әүҙем эшләйҙәр. Бына Үткәл ауылындағы ағинәйҙәр беҙҙе июнь айында үҙҙәренә ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Ул шул тиклем ул ураҙа ваҡыты ине, улар үҙҙәренең Үткәл ауылы шундай бик матур ауыл, шунда матур итеп табын әҙерләгәндәр, беҙҙе матур итеп ҡаршы алдылар. Һәм улар, беҙ уларҙа булып, күп нәмәгә өйрәнеп, улар кейеҙ ҙә баҫырға, кейеҙҙән, бөгөн мин китермәгән, мин инде бөгөн ошо түшелдеректәр тураһында гына булғас, беҙ уларҙан бит инде шулай кейеҙ эшләргә лә өйрәнәһе килә тиеп, беҙ бик дәртләнеп ҡайттыҡ инде. Шунан
Без монда Илмир Анваровнаға сығып, Илмир Анваровна әйтәбез, без мына шулай Гайнәдер оешманы оештырып ебәргә килә. Без инде безнең менә Бишул авылынан, Бишулдан, тагын да Алайгырдан, без халык иҗады йортына бардык, анда 3 кеше бардык. Менә әле Гайнуллина Асия Султановна шул вакытта безгә инде осталык дәресләре күрһәтте. Менә шул осталык дәресләре күрһәткәннән һуң инде без шул эште эшләп башлап ебәрдек тә. Шуннан Үткәл авылына барып кайткач инде без әйтәбез, әйдәгез әле бездә лә шулай Гайнәдәрнең оешмасын оештырып җибәрик дип, Илмир Анваровна рәхмәт, ул каршы килмәне. 15 елның 12 декабрендә шул Үткәл авылынан Гайнәдәрне сапырып, улар безгә кигез эшләү буенча осталык дәресе күрһәттеләр. Шаймурат авылында без төрле авыллардан бына кемдер шулай Гайнәдәр оешмасында эшләргә теләй, йөрергә теләй дигән максат менән шулай без йыелып, шул эште башлап ебәрдек. Менә шунда инде мине райондың Гайнәдәр оешмасын җитәкче итеп, мин үзем уйламаганда инде гаиләп куйдылар. Шул 15 елдан бирле без шулай эшләп киләбез инде. Үзебезнең Улыкүл авылында ла, башка авыллар менән дә, менә Иске Бәпес авылында бик матур, бик әүле монда Галия оештырып ебәрде. Монда барыла инде. Монда шул тиклем әүлем эшләйдәр. Бишулда матур итеп эшләйдәр. Алайгырда уларда әле шул клублары, китапханалар ябылу сәбәплеген әзрәк эшләр тукталып торды. Тоже менә мәктәптә эшләгән Әлфия Ермакова бик матур итеп ушул ниләр түшүдеректер эшләп инде шундый матур ул җиәнсәрләренә лә барыналар шундый ниләрдә эшләп үзләр кемнәр теләйләр өйрәтеп ул тоже бик матур итеп менә Әлфия тоже Алайгырда шулай эшләп йөри инде. Менә безнең бит инде башкорт хатын-кызларының уларның видеослары дип әйтәбез инде, без инде ул бер яктан видеос булса, икенче яктан бит инде менә бу түшүдеректер ул хатын-кызларның түшсен хаклап йөрткәннәр. Элек бит инде безнең әлеге заманса кигән киемнәр булмаган, эске киемнәр. Менә минең өләсәемнең дип әйтәм инде, аның элек барыгын да беләһегездер инде, уларның сепрәктән, кураманан эшләнгән түшүдеректәре була торган. Улар шуларны эшләп бер-беренә бүләк итә торганнар иде бит инде. Менә мин хәтерләйм әле шуны. Шуннан менә инде элекке бурын ул башкортларның мин үземнең уем буенча инде башкортлар менә бундай матур түшүдеректерди менә көндә генә кимәгәннәрдер инде. Ул хәллерәк кешеләр дигәннәрдер инде менә бай хатындары, был теге ябай башкорт хатын-кызлары шул сепрәктән тигелгән түшүдеректерди киеп йөргәннәрдер инде. Ләкин менә бу аксалар тегелүдең аның бер бик кызык кына тарихы бар дип әйтәм инде. Безнең бит инде башкорт халкы рус дәүләтенә кергәннән һуң төрле һугышларда катнашканнар безнең ирдәр бит инде башкорт ирдәре. Шуннан ул һугышта катнашканнан һуң уларга бит инде ниндидер теге бүләк түгел инде аларга түләгәннәр, менә акса биргәннәр, көмеш аксалар биргәннәр инде. Шул һугыштан кайта ул вакытта бит инде бернинди кошелек юк, нимә юк. Хатындардың менә түшләрендә әлеге шул түшүдеректәре бар. Улар кишәләр дә шул аксаны шунда тегеп куялар. Нигә түшүдерекләрне тегеп куялар. Шуннан йыелып китә хәзер тегендә аксалар. Менә даже ниләр төрле бәрелешләр вакытында әгәр дә менә авылга ниндидер кешеләр киләләр икән, башкорт хатын-кызларын шул бөтен әлеге булган аксаһы, байлыгы менән түшүдеректән килгәннәр дә мәмерьяләргә, ниләргә яшереп торганнар. Менә ул безнең әлеге әйтәк әлеге көндә кошелек формасындарак булган инде баштарак. Һуңнан алганнар элек аларны принимать иткәннәр. Шулай һуңнан инде менә төрле Урта Азиягынан саудагәрләр килеп, мәрйендәр китереп, теге анда бит инде акса гына булмай, хәзер мәрйендәр дә тетә башлагандар, матур итеп, шулай итеп, менә шул безнең килеп сыкканнар инде безнең ошо әлеге түшүдерекләр. Безнең түшүдерек бер yerдә төрле сатайлар инде, селтәр дип әйтәләр. Менә селтәрләп эшләнгән селтәр дип әйтәләр бит инде. Шуннан һуң яга дип әйтәләр, менә ошалы якында инде яга дип әйтәләр. Төрле yerдә төрле сатайлар. Менә безнең Табын районының башкортлары, менә ул Табын районының башкортлары Гафури районында, безнең Кырмыскалы районы, Учалы районында
Тәтешле районында ла бар, табындың bütün төрле тармактары, табын ыруының уларның күпселек акса менән генә булган. Мына мондай селтәрле булмаган. Мына Урал аръягы райондарында күпселек аларның селтәрле, ләкин мына әлеге бу түшүдеректә лә сак кына моның хаталары бар. Мына ул түшүдеректердің яртыһы өтке ягы мына без сплошной булырга тиеш. Мына мәрйен сплошной булырга тиеш. Без нитергә түгел. Мына шулай. Әйе, астый ягы гына селтәрле. Астый ягы селтәрле була. Әгәр дә инде мына безнең табын ыруының уларның кырларынан мәрйен тидәләр дә, уртанан мәрйен куярга можно инде мөмкин монда инде төрле аксаларды тедергә була. Ул мына табын ыруының күпчелек уларның ошо нейдән аксанан гына тәңкеләрдән генә торган уларның ниләре түшүдеректәре тигәтәбез инде. Мына түшүдеректе шулай итеп эшләргә өйрәнеп кайттык. Аны эшләгәндә үзенең бер какой-то технология бар инде дип әйтәйек инде. Шуннан шул түшүдеректергә бит инде мына ошондый руслар ракушка тиләр, курт башы барыгыз да беләһегез инде. Мына бу курт башын бит инде элек балаларның башлыкларына куялар ине күп тимәһен дип. Бана шундай курт башыла куярга була инде. Мына мин монда куймаганмын. Мына янсәрендекенә куйдым инде мына шундай курт башларын. Әйе, мына шундай алмаштырып төрле ни менән куярга була инде, курт башында куярга була. Ул мына төрле масар күзләрдән хаклай. Менә бая әйтеп киттем инде, курт башының арт ягы ошо нулай каплаулы була. Шуны китеп алырга кирәк. Чөнки мына әгәр дә ул каплаулы киеп куйһаң, бердән ул насар bütün dünya булган насар әйберләрне шунда йыела. Әгәр дә шулай үтәнән үтә кителгән булса, ошо курт башын ни өчен куяларына күт тимәткәлә, насар күзләр тимәһен өчен ул ошо курт башы шул насарлыктар, насар әйберләрне үзенең аша үткәреп, тазартып сыгара икән. Шуның өчен мына ул курт башын куеп йөртергә кирәк икән инде. Менә без бар уйлыбызда шуңа игътибар итмәйбез. Ул мына тазартып сыгара. Еңә бернинди дә насарлык эшләй алмай кеше. Шул курт башын куйһаң, киемеңә куйһаң да, шуның өчен мына курт башының артында ул мына улай ракушка бит инде ул сплошной бuna капланган була, шуны китергә кирәк инде. Икәп кенә китәм дә, мына аның бу ал ягы мына алды ягы була. Игәп кенә игәү менән әкрен генә игәп кителә. Бернинди нилә юк инде. Шуннан шул мына тәңкәләр инде, тәңкәләрде лә тапканнар бит инде. Мына шулай итеп безнең башкорт хатын кызларының шул биләүешләре килеп саткан бит инде. Мына шул ошо түшүдеректер турасында инде. Түшүдеректердин төрлеһе була, белек еректәре була бит инде. Мына төрле формула кемгә ниндидәр охшай. Мына без Шопалык ижады йортына барганда безнең Карлыман авылы безнең ул килене була инде ул Альбина апа Исхакова. Бына мин анан алдым уларга нитеп эшләп алдым. Ул мына ул Шопалык ижады йортында бик нык әүдем йөриләр алар. Йөрини бик нык мотор һәр вакыт йөрәтеп төрлесе мына без барганда мин анда беренче тапкыр булдым ул халык ижады йортында төрле шул отталык дәресләрендә. Менә шул мына станция парламента эле Парламан авылыннан. Әйе, Альбина кимәле нейди? Исхаковлар. Фән түгел аларның бер абзылары. Уфалага бер. Әйе, шуның тормыш иптәш ул үзе әбиялилдеке. Мына моны табын ыруының. Табын ыруыныкын мин әле үзем эшләй, шуны эшләп бетерә алмаганмын әле табын ыруыныкын. Мына булар инде хәзер табын ыруының мына үзенең формасы шундай инде. Табын ыруыныкы. Шуннан мына булар инде әлеге безнең бу эшләгәннәр, булар стилизованный дип атала инде. Стилизованный. Чөнки мына һәрбер яктың үзенең үзләренә генә хас, һәрбер ырудың үзләренә генә хас, үзләренең түшүдеректәре. Мына
Зен чора, әбиелек яктары, алар нинди ырыбыклар, алар һәр бире уларның кайберләренең менә үс ягын йомыры итеп эшләгәндә кояш формасында итеп йомыргына менә бөтенләй генә икәнен алардан шулай. Менә безнең якта менә табын ырыклардан улардан кәнкәнен генә күпчелек кәнкәнен генә торырга тиеш инде. Бана шундый, әгәр менә хәзер кимгә нинди һорауларыгыз була, торагыз, хәзер мин һеҙгә күрһәтеп китермен, нисек итеп бына ошо ниде мәрйендәрҙе нисек йыярға. Беҙгә иң беренсе бына барғас та, бына мин һеҙгә хәзер күрһәтеп китәм. Бына минең иң беренсе эшем беҙгә ошо Асия Солтановна беҙгә ошо әйберҙәрҙе бирҙеләр, материалларҙы биргәндәр инде, шунан мына мәрйендәрҙе бирҙеләр, аҡсаларын үҙебеҙ. Мына шунда беҙгә өйрәттеләр инде, нисек итеп эшләп китәргә. Беҙ ошо энә тотоп, беҙ әле бер нәмә лә белмәйнек. Мына быны беҙ мәрйендәр ул ваҡытта юҡ ине. Беҙ үҙебеҙҙә Олокүлдә әйтеп магазиндағы заказ биреп, но былар китә, былар ниде китәләр алар. Епте китәләр. Шунан һуң епте китә. Шуның өсөн беҙ инде эшләнек, шуки ҡалдырҙыҡ инде булар, төрлө нидән етмәгәс, ниндәй мәрйен апҡайҙылар беҙгә шунда, бисерларҙы, шулар менән эшләп бөтөрөп ҡуйҙыҡ инде быны. Бына мында минең тәңкәләрен дә саҡ ҡына бына хәҙер аңлатып китермен, дөрөҫөрәк эшләмәгәнмен, мында тәңкәләрен дөрөҫ ҡуйылмаған. Хәҙер мин һеҙгә шуның барыһын да тәңкәләрен, хәҙер мин һеҙгә мәрйендәр һөйләп киткәнсе, әйтеп китәм, менә тәңкәләрҙе, аҡсаларҙы ҡуйған ваҡытта, мына бында мына минең аҡсаның өстән бер өлөшө генә ҡапланырға тейеш, бер-береһен менә ҡапларға тейеш. Өстән бер өлөшө. Менә, одну треть, өстән бер өлөшө. Теге мына уҡатлыҡ итеп ҡапларға түгел. Өстән бер өлөшө. Әҙерәк кенә, теге араһы күренмәҫкә, бер-береһен әҙерәк кенә ҡаплап торорға тейештәр инде. Бында мына минең бигерәк күп, шуның өсөн мына ауыр. Мына бит, мында һәр береһе йыш ҡуйылған, шуның өсөн ауыр. Беренсе булғас инде тырышҡанмын инде. Мына мында ла, мыналар матурға ятмайҙар, теге күп булғас бит инде. Шуның өсөн мына былай, мына шулай өстән бере генә булһа, улар бик матур гына тигеҙ генә итеп яталар инде. Мына былай да ҡуйһаң була. Былай араһы күренеп тора инде. Беҙҙең бер ҡатын бик матур эшләй, саҡ ҡына. Шунан, мына был бер эшләй башлаһаң, ул бер ниндәй ҡыйынлығы ла юҡ. Быны эшләргә ултырһаң, мына ошо тәүгеләрен эшләгәндә мин төнгө сәғәт 3-әргә хәтле ултыра торған инем. Ултыраһың, нисектер менә үҙе, шунан һуң тағында теге еп ҡайҙа. Тәңкәнең ҡал тәпәйе кеүек Әйе, мына тәңкәнең, мына минең, мына мындағы тәңкәләрҙе минең дөрөҫ тағылмаған. Ул ваҡытта беҙгә ошо бисер менән эшләргә генә өйрәттеләр, тәңкәләрен ҡуйырға өйрәтмәнеләр. Шунан икенсе тапҡыр тағында шул халыҡ ижадының йортона барғанда, мин ҡарайым инде, Әбйәл районынан килгәндәр, бик матур ғына тәңкәләре шундай. Хәҙер мин ҡыҙыҡһындым да барып ҡараным инде. Мин әйтем, нишләп һеҙҙең тәңкәләрегеҙ матур итеп кенә торалар, беҙҙекеләр әйтем, тегеләй былай итеп, мин әйтәм, нитеп тора, елферҙәп торалар тигәйнем. Сөнки һеҙҙеке дөрөҫ тағылмаған тәңкәгеҙ тине. Мына тәңкәне ул әйтә баҫырға кәрәк, тәңкәне баҫыу тип әйтә инде. Ошо аҡсаларҙы ҡуйғанда, мына нейҙе аҡсаның алаһың да, мына аҡсаны был материалға 3 урыннан эләктерергә кәрәк. Ҡат тәпейе формында, ҡат тәпейе кеүек итеп эшләргә. Мына минең, мына былары шулай эшләнгән. Мына улар нитмәй. Әйе, 2 яҡҡырынан. 3 урыннан эләктерергә кәрәк. 3 урыннан эләктерергә кәрәк. Тәңкәне ошо сепрәккә 3 урыннан эләктерергә кәрәк. Улай булһа, ул матур ғына ята, теге һелкенеп, тегеләй былай һелкенеп тормай. Мына ул аның да, мына уйлап торһаң, теге еңел генә кеүек икән ул.
her bir nemenin tegi etneki haber tegen kogende bir neyi bula indi. Buna kazı bitse şolay. Әйдәгез, Гүлнар апай, без дә эшләп карыйк. Әйдәгез. Нисегрәк була икән? Buna әйдәгез, buna хәзер Формаларын нисегрәк китеп алырга? Мына формаларына, мына монда бит инде мына минем лекалар бар, кимдерге ниндиләр охшай. Мына мин үземнең бер һеңлеме 50 яшенә мин аңа шундыйды эшләп бирдем инде ул базарак та гәүдәгәлә 50 яшенә бүләк иттем. Кисә баргайным алып монда мәйтәм алып торып китермен дигәнем, онытып кайтып киткәнмен. Аңа мына шундый зурды эшләнем инде мин аңа. Neydi? 50 yaşına buraya gittim. Bu baytaktan işlerge buraya getiren sonra girdiğimde ben alayı hatırla işlegenim yok. Şu buraya getirge bireyinin gelip bilene ya topan günde bana şunday neler indi şablonları var. Kim dergen indi okşay. Bana şundaydan kadir materyalda kesip ana videoda bir materyallarımız var. Материалдар бар, материалды буду басай. Тегенде киң өтергә була. Киңәйтеп алырга була. Үлегә нинди юк. Гүлнар апай тагы бер карау, ул бер генә катлы булырга тиешме, әллә ике кат булырга тиешме ул материал? Материал бана ниде ике кат булга һәйбәтрәк инде. Ике кат булга һәйбәтрәк була. Апайдар ике катлы итеп эшләгез, менә ике катлы кирәк ди. Улай калынрак була ди. Әгәр дә бер каттан эшләһәгез, моңнан артына икенче катты каплап кына килеп куярга була. Әгәр бер каттан эшләһәгез. Бuna kimгә нинди охшай? Алып, ни кырынан әдгенә запас алырга. Хоть ниндигә ни юк. Айырмаһы юк. Менә көмбәрле, менә миндә менә иптәшем тоже эшләгән. Менә маш калам белән Булар менә нинди ниточка юк микән? Упаковка менән Апайдар бәгез, бuna Можно бер генә кат. Запас менән алыгыз. Оңлабыз. Долевой нитка монда не обязательно. Шуның өчен где-то мына алай, например, нитсәң, алай куясың. Вот так. Менә сезгә бер кат. Ике кат эшләсәң, все равно второй надо делать. Точно так же. Менә припусканы кесендә. Сез аты киңник бардыгыз тегендә. Ни туды автограф кала хәзер. Монда әйбере бар. Ну, она решила поперек делать. Если Если так надо, делай. Передай, пожалуйста. Давай все легкой рукой. Эдгә нинди Ей надо. Мені де шуны. Әйе, ул икенчесенә һәргә биреп, юк үстегә һәргә кирәк. Давайте шуны белән. Ни хәзер китеп алыңызмы? Хәзер кияктан пока не кирәк. Күзлек кешегенә кисеп бирсә. Сюда шуннан кисәсең. Әйе, тоже шушында юк, не можно. Без нинди эшләйбез? Юк, минем әле юк. Минеке көтеп торам. Бирәгез. Әйе. Менә минеке Вот здесь вот есть еще вот такой вид, вы видели, да? Менә отдельно булга бирә. Менә отдельно әдәп менән әйләнтеп куябыз, әдәп. Бүдегез япышны кирәк булса, мин менә монда әдәп менән куям. Бәйләнмәгән. Удобно. Әдәп белән. Ашыкмады. Һәрбер не запас калдырдык.
Zapas. Tigerge. Mında ne? Kızlar. Dedim bir zapas. Zapas ne? Yara kitlerde zapas kaldırma da çok. Dedim tigerge. Tiger ilişine kaldırdı. Allah. Karep. Zapas Mana minimum alalım da mana üstüne bir nama kılavuz. Kitap yok etmedi. Şirak bunda. İyi, yani Запас bilen mana olay sitten. Bu tak. 1 сантиметр запас. Минимум 1 сантиметр, максимум 2. bir santimetre yeter mi? Niye gitse. Sen de cidden. Ördek nasıl bana bakarım? Bu так сейчас сделаем, а потом мы Ana usta kızlarga göre. Öyle koyanlar. Amin ebrak eğlendirmek yok mu kızlar? Revolving yok mu? Bu şeyler. Orta bir kere de kakağız çocuk. Orta bir kere kızı da kakağız. Так вот. Пока там. Ona tiginde on neler var. Bu güzel. Bu önemli. Bir şey gizmede biz. Yara. Yara. Koya bakayım dereli ne kokuyor? Başlıkta yattı. Koy. İyi. Нет, нормально. Я говорю, может, иголками бумагу? Идем шейкой. Мастерство, да, мастер. Beni zapas fotoğrafı. Kendi. İskender kolay olay. А линейка нужна, да? Нет. Biz mınında işle bitirip koyacağız mı? Şunu yeter mi? Noş bir tosunmuşuz. Noş. Görünmüş güne gitmeyip deşler. Bir neçe yılın noşu gerek mende. Bir atla yoklap kaytanında. Ezip gittiniz misin? Burası bana koyacağım diye. Biz Biz yoğurttan bir şey yok. gitkenik. Bir tarafta şurada koyalım. Отсюда, конечно, кухонный.
Bu bir genel yani. Boş işlemi. Ya. Go create. Yes. Yok yok durmayın. Eğlendirip sağlıklandırıp ona niye mi? On yağını litreye eğlendirge. Eli baka öğrengense eğlendirip durmuyor. Yok baka yok. Yarın. Elmanın formunu kaç pastağa bir de kesem. Vurulma hentip baka kesem. İyi ayarlık. Forma. Apsa takıyalık forma. Gidip alır. İyi mi hoş? İyi tamam da ilk kez görülüyor. Иголки возвращаю. Tam da pitelip koyup gerek olur. İkinci. Tam ikinci ikinci. Оно же все. Ну, можно шлейфер я. Потом лицевой полотен шил и перевернул. Можно и так. И шлейфер. И мен de шлейфер бітейі. Шлейфер вчера была. Hazır sızırgan olmadan işik. Bana hazır bunda mana olay neyel adrektini urtahan ilk ayı bulurga gerek. Даже уртагалаты өлтіру саққана yok. Mana altına koyra kaldırığa gerek. Давайте примерно вот так вот где-то. Mana refahsızlık buna da oldu. Fayda oldu. Da oldu. Mana где-то bunu kerenin üstüne. Yok kavuşun adı. Motor bir tane işlere. Mana ötterek miydi de iyi para. Уртага обязательно бүлерге керек. Башлап кетерге уртага бүлмәйсе, редан кыйшыраак булайды бунда яра. Не? Эштеп булмай. Эштеп кетип булмай уртага бүлмәһәң. Муналай уртага бүлерге керек. Мына мин бuna бит монда яшел менен эшләрем дә, монда хәзер кабыт. Шуннан мына монда аксаны тедерге куйып сыктым да күпмерәк керек. Монда тагын бер хәбәр кыздым да. Шуннан менә бу өтке ягы әйбында өстен эшләй башладым. Аны менә ушы уртаһын калдырырга кирәк. Менә монда уртала менә безгә шундый бер линияны эшләп сыгарга кирәк бисерне. Менә бу селтәрдә эшләр өчен менә шуннан эшләп куярга кирәк. Ул бөтен нигенә селтәр булырга тиеш түгел. Өстә менә шундый сплошны булырга тиеш әле. Ушы өстә. Aklı yağına falan silter bulurlar. Aha, kimin akırgan da ile boy oturgan. Uyduga nisip bile boy oturgan da yaray. Uyduga nisip indi. No, mana bunu silter işe başlagan yerin. Bunun indi bunu olayga boyga gerek bular. Sizge gerek mi? Min
Öğrenem bile. Bunu sonra olan da. Атеисты бумага. Bunlar zачем вот такой какой-нибудь? Зебре iki jurnal. Ay bir misal kıyafet gazetten bakalar. Getir. Yok. Там же половинку надо. Hemen koyda hemen. Koysun var mı? Bir tek. Ne olur yine koydu. Надо просто. Можете белым, можете красным хоть не дымлен. Okumuyor işte. Öğretelim. Ama ortağına şöyle tencere koyuyoruz mu? Bir şey yedik. Tencere koyalım. Ana ortak neden mi oluyor? Yok, öyle yürenirken en tümüne bara bitirge gerek olur ama muhtemelen dedim onu. İşte öyle Bu леска evet var mı olur mu? Bu leskeminen işlemini ketup menen men onu ketup menen bilmeyim işte onu ketuptan kadolla bolgan yok. Mana джинсовый деген этелеринде мына biz men джинсовый деп аталар şu джинсовый митти. Onu türlü sistemli var. Mına dedim kadolinde kadol. Masar gibi bile oturgan bulmağın ki. Эйе, Gözümde bu. iki katlap alırga keregen bilirim. Обязательно iki kat gerek. Вот мне реально не понравилось. В другой раз она приедет, да, реально мы привезем. Эйе. Кейдешлерге тоже bir ne detayımız var. Да, я. Evet, işte. İkisinden de keyiflen заниматься ettirdi. Biz nece два листочlarını балаларға көрсеттік. Пушкинский картиннен келдік бит. Hanım, evet dedi. Zeynep'in hepsi gülüp umudga öğrettik. Әйе, Anıtımda bugünlük 5 oldu. әйе. Bu vakası ite üreterler. Hatalar Әйе. Biz 15-ci yılda biz 15'te bitirdik. Hadi müdür eğitim almayın. Biz bir yerden aldık. Biz kuple malgaz ettiğinde o hepsi bir arada bitirdi. Gitti 8 kişi. Даже biz kubret kaldık şekilde. Elle onlar kubret aldık. Bizge birer münden birem ki biz birer münden aldık. Onlarla kubret bizi hatalar oluyor. Adam benim bir günlük 25 yıl başladı. Әйе. Hadi şunu ileride. Umadım da yok. Yarın kalemin Barığı da kesip aldırım ben. Kadir buna beş yerin hızın bütününe ortağa bulduk mu? Buna beş yerin olayga buyga giyip getirirsen öpke yağın bitinde bir de buna biz başma itemiz bitinde. Buna orta yağın silter de işlep getirge buna bunda birge обязательно керегinde şu buyga beş yerde tezip sağara gerek. Anda indi Kadir men ko'rayapman. Nechta yetib o'ziga qorayig'ini endi tutsa
айырып куяһығыҙмы, ҡыҙылды ғына куяһығыҙмы, үҙегеҙ аныһын ҡарайһығыҙ. Өҫкө яғын, бына башта шуныһын бүлергә кәрәк. Шуның өсөн. Һеҙгә өстән бере яртылау түгел, өстән бере өҫкә ҡалһын, где-то өстән бере. Аҫты яғы оҙонораҡ кәрәк. Һеҙҙең шуны һыҙып бүлергә кәрәк тағыла. Ана шунда хәҙер беҙ шул мәрйеннәрҙе теҙеп, нисек итеп өйрәнербеҙ хәҙер. Нисек итеп теҙеп китәргә. Шунда һыҙырға ла. Хәҙер күрһәтәм. Өҫкәрәк. Даже саҡ ҡына Яра һуңынан тағын дөрөҫләп китә. Әле өйрәнеп киткәнсе. Бына энәләр бит инде шул бисер үтерлек булган инде теге. Ебе 2 ҡат кәрәк инде. Бына бу кемдең әйе булды инде. Юк, мине үҙемдә бар. Китердем мин. Китердем. Бисердә китердем. Yok o henüz doğru ala. Бына балалар в основном шу, бына минең bunun тоже паразитлар эшләгән ютүнәләр. Ул детский менән в основном эшләгән. Һәм ак менән эшләгән. Olmayın. Kırıldı. Yana kadar gör. Hele kıyağında formanı keserge buldular mı yok mu? Һеҙгәме ни? Хәҙер эшләп ҡарайыҡ та, һуңынан китеп биреләр һеҙгә тағында ни әйтербеҙ дә. Хәҙер бына һеҙҙең бит инде быналай бүлдегеҙ бит инде, бына минең просто ҡатлап ҡына ҡуйҙым мин. Был простой материал, мин эшләп ана шул как образец йөрөтәм, инде күрһәтер өсөн генә йөрөтергә, шулай ғына йөрөтәм. Бына шул башланғанда. Хәҙер бына ошо ҡырҙан башлайһығыҙ ошо уң яҡтан. Һеҙ барығыҙ да левша түгелдер инде. Бына энәгеҙҙе сығарҙығыҙ бит инде. Бына уң яҡтан булға китергә кәрәк. Ул теге левша булға, bu яҡтан уңайлыраҡ бына йыйып барырға деді. Һеҙҙең исемегеҙ нисек әле? Римма. Римма. Бына кемдәргә кәрәк, бына бәләкәйерәк килә, можно алырға шундайҙың мин. Мин аны үҙем генә тиктем дә внучкаға. Мин аны шасын. Бына ҡырҙан алаһығыҙ. Бына энәгеҙҙе сығарығыҙ бейелә ҡырҙан. Хәҙер бына ошо линияны йыйғанда, бына мин төрлө кеше төрлөсә әйтәдер инде. Бына беҙҙең бисерҙе ҡараһаң, бисерҙең араһында бар йомро ғыналары бар аның. Шунан йомро ғына ҡалыныраҡлары бар. Шунан ниндәйҙер йәйпәк кенәләре. Аны теге Асия Султановна беҙгә нимә тип өйрәтә? Бына ҡоймаҡ ти теге. Берәү ҡайһы берләре нәҙек кенәләр, йоҡа ғыналар. Бар йомро ғына матур ғыналары. Бар оҙонсалары. Бармы? Юҡ, бына юҡ, әгәр дә юҡ, һеҙҙең ҡарамаҡҡа, әгәр дә матур ғына тигеҙ сыҡһын тиһәгеҙ ошо линияны. Бына мин инде тырышам бирешерәкләрҙе алырға. Оҙонсараҡларын ҡалдырып торам, улары кәрәк була әле. Оҙонсалары ла кәрәк була. Бына хәҙер һеҙ ошонда өсәүҙе йыя алаһығыҙ. 3 бисер. Юҡ. Өсәүҙе генә алаһығыҙ.
La elektrik bağlanana. Hadi buna hadi para. Gene koy gene. Hadi buna üst bir şey aldınız bitindi. Hadi buna olay tip iplep gene şunda Allah'a da o tigir gene şu yaptığın için. Hadi enerjisi şu buna üstünsü последний бисердің kırına аккуратно ат кыягынан ептің ат кыягынан düşürüyor. Atка enerjide sağarı art kıyakka. Buna ortka sığardığı hadi ortka sığardığı mı? Şu крайний бисерğıdır. Anan tügül dört tügül. Крайний bисерğıdır kırına. Bana o şundan. Bunlar akıtı soyan para bölüştüreyim. Bana o şu ösün suyunun mınavında alttan buna düşürerek bu oyunda. Ya şundan. Bu yeyla. Hazır men hediye ettim. Eli bulayğına bulmay eli. Ne? Halganda şu iplepkine qarab, şu pul tegizgine bu yartkan üçün. Bana hazır enerji bitindi yep toqta düşürdü. Hazır bizge mana şu üst biserde tağında nığıtırga gerek. Ул хәзер безнең нитеп тора, һелкенеп тора сәгате. Шуның өчен хәзер һез бунда ике бисердә, кырдагы ике бисердән арасыннан үстки яктан, бисердән үстки ягыннан, менә кире бу якка сыгарагыз. Хәзер менә һез битендә һезнең үс бисеринде берәүгә бу яккарда калды бит, ике бу якта. Хәзер менә бу якта калган ике бисер аша яңынан ебегезде үткәрәгез. Энәгезде. Менә мен өстән дин битәле, менә өстән. Bunun üstten ütkərəbез. Altqa düşürgəndə altdan. 3 biserdən Yox, üsə oldu. Yox, üsə oldu. İki ötüp koranım ben. Geldik şundan. Hazır ütkərdəgən. Следующий шаг. В следующий шаг. Дальше 3 опять набираете. Üsəvdə tamam. Gittiniz. Dağın da Dağın da üsəvdə yiyahınızda. Enəgə yiyahınızda. Üst bişirini. Ey застрял. Yebegizde odunlara kalganlar. Ey eli. Yana evine kişi kubrak işte. Ana kadar ana şu eyi bana kadar eyi aldığı. Kadar tağında şu yebegizde enəgindən üst bişir tağın yedi. Dedim bunları ererek akırayı. Bunlar tegi aldı. Buna Менә булды хәзер якашыган. tağında bayağı prosesde şeye gidelim. Ererek baksanayı. Türlü de var. Ürlerine baklar var. Ben eğiterim aldınız mı üstü tağın? Bayağı bir şekilde tağın altta düşürüyoruz. İyi daha şu şuraya gite, hevde gite, giyin. Bana kadar o şu linyanı giyin. Bir nise. Mana da üstten alır. Üst yaktan alır. İyi üstten. Bana tağın kadir tağın el ütkerdiniz mi ikevine? Bana kadir şulay teki ütkerip barğaz, onlar ne elkenip ne getirmez, zetripiyat çekeler, nağınalar. Tağın üsevde yağı, tağın şulay teki liniyi yığıp kadir, adak silterini işler verir. Liniyini yığıp da silterini işler verir. Ederek хотя бы silter işlerge liniyin yiyip sığırır. Evet, bu sanadan silter. Kadir şundan silter gidi altta. Может, и другой волк, если потом просто это оставить. Yok, silter именно buna şu liniyi bilen связаны. Silteri. Так, şuraya менә üçünü Әйе, ben hәзер Оскар чыгарам. әйе.
Между двумя. Жилка менен эрек шул. Беш чыгаранда бу между двумя. Бұл тиги бисерлар закрепляются и дальше не продолжать итерге була. Ну, это же мастер-класс, поэтому. Нормально. Алар мына шо закрепляются, и тиги дальше бисер ейіп кетерге. Несе кетіп ейіп кетесің бисерді? Так, сейчас я между двумя. Вот это, Yok, men армаймын, мен вообще бик отырға яратмаймын. Батып тұрып көзіміз көпсін. Ты не эшлемәле бит. Сарыктың опера. Мына пановый собирает именно вот что это вот. И дальше продолжать терге. Баштарак тигергене болмайды. Мына шуның өчен мейгеде бисерге дейгез. Неде энегеде сыгарганда тиякка. Кырынан гына карап некеге. Яраккала битмеген. Мына эргегенен генә. Нете ул теге бындарак китә, дигән бу бушап торып кала. Әгәр эскәргә алган ул дигән әйтеп калган. Шуңа шет үт әле баштарак шой. Начал генерировать его. 1800, КПП 1900 КПП 1870. Ана неге мына бунда мен эше оған куйганда ошонда мына деп деданы куйганда тегелей мына мына өттерге калып неткен мына тегелей болот тегелей не есепреге тегелей келе мына тегелгене болот кадыр мында уже сыгарганда уже можно колга тутуп айтып сыгарган. Нет. Погода еще такая все. Кадыр тагын дальше Эдерек ошо линияны егип, силтерди көбөйтөргө керек. Шуның үчүн линия керек. Бисерде бир ишлер моторларда деп мына кара эрене койгон, мына бир кыйышта койгон. Эле үйрөнгөн аны өтөр бит бул. Эй, башта үйрөнгөндө İşlegende, işlegende ana etu kıyış bulup para. Bir iş ana ne demek para bir iş. Bir iş yapıyor. Şunun üstüne ben gelip şeş kalktırana nimegeder alıp koyan kurup bulaşlar var. Nindi ikenlere. Şeş kalktırma der. Bir türlü. Bana verge. Bir türlü. Mene? Dolar halkırmalarında var mı? Nima oldu? Bizim kaçta bitip var mı? Mindeli var. Ana magazinden 450'lik aldım. Ben 550'lik. Yok, men özüm getirdim әле. Men элегрәк алган идем. Заказ итеп.
Ул арзанраҡты мин беҙҙә бында әле бергә лә юҡ ине. Мин әбйәлидән заказывать итеп, кейәү аша, кейәүҙең дуҫы аша почта аша алған идем мен аны. Мин запас менән. Бисер. Не тышкына юк муну. Анда 450 мең, 350 мең. Ну, потому что я курсовая, я кирәк. Cuma'ya basın ustandə. Анда бармы? Cuma tenkelerdə satılır. Bu düşlərin Allah indi bu işləməyinə məkən. Biraz bir kardeşlerin kararıydı. Bu bir karı. Бер упаковка шул берәүгә итә. Bunda buna öyle belekeyler yine var ya. Юк, бәләкәйләре не күтеп мана. Мына İşlə yox indi. Bir nesine Onun yeşilləri ilə var. Qədir başlanız da Ertege iyi uygularım gitsene. İyi olur beraber olsun.